O triat de cães ronicoque nelipain. O ronicoque nelipain é long-term pain, swelling, or sensitivity on the arbo tecnês. The cause of your nelipain can determine the exact signs and symptoms you may experience. Many conditions can cause or contribute to ronicoque nelipain, and many treatments exist e as pessoas experienciam it's runic knell pain will be different. Causes of runic knell pain Temporary knell pain is different from runic knell pain, many people may experience temporary knell pain as a result of a injury or accident. Runic knell pain rarely a away treatment, and it is not always attributable to one incident. It most often tenta result of several causes or conditions. Physical conditions or diseases that can cause knee pain. Osteoarthritis, pain, inflammation and joint destruction caused by degeneration and deterioration of the joint. Tendinitis, pain in the front of the knee that is made of muscle stairs or walking up a incline. Bursitis inflammation caused by BT do overuse or injury of the disease. chondromalacia patella damage de cartilage under Tecne Cap gout arthritis caused by BT buildup of puric acid backercyst buildup dupo purific fluid fluid at lubricates the joint rheumatoid arthritis a runicas autoimune inflamaturidas ordenadas causam painful swelling and eventual e joint deformity and bone erosion. Dislocation, dislocation of most of, of trauma. Meniscustiar, a ruptura in more more of t cartilage Torno ligamento, ligament, tear in of the four ligaments intecnil. Te anterior cruciate ligamento a ele. Isto é most com only injury de ligamento. Bona tumores, te escond most prevalente bone cancer is usually command most commonly occurs in technology. Fator stat my macronic knil pain urse. Injuries to the structure of technical can cause bleeding and swelling, and over time, If the injuries not treated properly, it can create as chronic problem. A sprain or strain. Overuse. Infection. Bad posture and form when doing physical activity. Not warming up or cooling down before or after physical activity. Improperly stretching the muscles. Risk for chronic pain. Populary of the leg at a greater risk for knee problems. For very point that you are overweight, your knee must absorb extra 4 pontos of pressure when you walk, run, or climb stairs. Other factors that increase your risk for chronic kidney pain include age, Previous injuries or trauma Athletic activity or physical exercise Symptoms of chronic kidney pain Symptoms sintomas of chronic nel pain are different for each person ante cause for tech pain of ten ou t pain feels chronic nel pain may present as constant ache sharp shooting pain when in use dull burning discomfort e uma hal sua experiências runic so and pain when tech neural is tocher diagnosis of chronic nel pain e as possible cause of chronic kidney pain requires different diagnostic tests. These include blood work, physical examination, x-rays, CT or MRI scans, and other imaging tests. The types of tests you will undergo depend on the condition your doctor thinks is causing your chronic kidney pain. Treating chronic kidney pain. E as umbralim causa ofs runic que nele há as a specific type of treatment. o isma include a physical therapy, medication, surgery, and injections. Bursitis, a common cause of que nele paine, estriated in tephol in E se for 15 minutos on se a hour for 3 or 4 hours. For hours do not apply it directly to the knee, instead cover your knee with a cotton towel. Place it in a plastic zip-close bag. And then place the bag on the towel. Unearcosigned, flat, to state support or fetan de donates a servate or a pain. Avoid sleeping, your the dripping or the Use pillows positioned on the third of the orb, it prevents or from rolling onto or the o engonho ou cida que é papel obtuente em ver que neles a ter do impossível é e fiou a tu stand a voidar de surfaces <inoxique> ante que é pior um ente que ali divide um botões. Lóse um e fiou a de leitor obese. ao pelo que fores único que nele pain. Sou é que nele pain, especiali pain causado de osteoartritis, o elico lhe é permanente dazu because causa de structure of the clinical image and it's a surgerior on the third p of extensive treatment and he continues to feel pain inflammation and swelling in the long term outlook for chronic pain involves managing pain preventing flare and working to reduce irritation to the pain. chronic pain, pain be prevention eu can prevent some but not all of the possible causes of knell pain, but not chronic knell pain itself. Ou there ver, ter yarting to can do to alleviate the pain. If yours chronic knell pain is mad or se be or us yortens most painful of the physical activity, you can implement lifestyle changes to elp te the pain. These approaches include. Warm up before exercise, Stretch your quadriceps and hamstrings before and after exercise, 3 low impact exercises. Instead of tenis or running, give swimming or bicycling a shot. Or mix low impact exercises with high impact exercises to give a working is a break. Walk down hills. running puts extra force on your knee. Instiado for running de una inclina, walk. Stick to pavê de surfaces. Rogue roa de zorpo que é do alquais que my bê azardou e Stick to snout, pavê de surfaces like a tracor walking arena. Jet support. Shle inserto canel triado for tour guide por my contributing to pain. Replacé a um shows de frequente lito em surtate estilave por per suportante